Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, pauli na ngayan ako, mga kawaraynon. Ngan, an akon ngayan upod, so, adto pa ngayan ha urihi hira papa. So, nag-una la ako. Ngan, makikita niyo yana nga naka-makeup ako. Dara kay katatapos la kasi hin amon pictorial. Tapos, umuli po ako dayon kay para liwat ako makauli ngadi ha amon. So, waray na ako makapaghilamos. So, ngadi na la iton hat akon pag-uli. Ngan, ginaangan-angan ko la liwat hira papa, mga kawaraynon, kay adi pa kasi hira, kay nangumpra kasi hi papa. Ngan, an akon la gindara, adi nga amon isda. So, as you can see, mga kawaraynon, nagindugtungan na an amon kalsada ngadi. Ngan an iba, adi gin-ano na nira, gin-iisklabar na nira para gihap makalsada na. So, adi man ngayan, mga kawaraynon, iton dalan ngan habang naglalakad po ako, mga kawaraynon, umuran ngayan hiya. Ngan makikita po gihap niyo iton dalan, asya po ini an amon dalan. Sugad po hini kakuri kun mauran hin duro an amon aragian, asya ini it natatabo. Kumbaga, diri talaga makakaya han mga motor pagdiretso ngadto han may amon baryo. Kay an buhat kasi, di ba, pag gindidiretso an motor, possible kasi nga maruba hiya. Ngan makikita naman gihap niyo kun gaano kakuri. Ngan iton hiya nga mga bagis-bagis ngadi han butnga, kumbaga ginaagusan na hiya han tubig. Amo po ito hiya an agi han mga motor. Asya, bali, pag nahuraw hiya, mga kawaraynon, bali, syuton na hiya. So, ada ito hiya dida magtatarap na an mga motor. So, amo ito an pinakamakuri nga aragian han motor. Salit, may-ada ngani mga itarabok kun mauran, makuri po an paghinikadara dara kay harayo pa hiya, mga kawaraynon, ngan mas nadadako po an gasto han mga parag-uma han pagpinadara kun mauran. Kay mas dako kasi kay, syempre, tikang ngada han may amon baryo ngan ngada han katapusan, masuhol pa. Ngan tikang liwat ngada han may kalsada, masuhol pa pakadi han bungto. Bali, an mga nagyaganansya po han mga parag-uma han ira itarabo, bagan nagiging it's a tie la kay bagan nakadto na la an imo sakripisyo han pagpinadara. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Unta nga makalsada na ngan madiretso na gihap ha amon. So, kumbaga, naghahangyo gihap kami. Lalo na nga sugad ha amon nga mga estudyante nga pabalik-balik na la hiton nga dalan, bisan kun makuri, ginkakaya na la namon kay waray man gihap choice. So, yun lang, mga kawaraynon. Thank you for watching. Bye-bye!